ffordd draw yn Arlington ger Boston, Jan Stetson. Helo Jan, sut mae pethe? Helo, siw i ti? Dwi'n dda iawn, diolch yn fawr. Dach chi'n iawn? A dwi'n iawn hefyd. Ie, yeah, diolch yn fawr. Gwych, gwych. Da iawn. O Jan, pa mor chi eisiau siarad Cymraeg? Mae fy merch a fi yn un gwrando ar llyfr fantasy, llyfr llafar, a mae'n sy'n digwydd yng Nghymru gyda tipyn o Cymraeg yn y llyfr, ac mae hi'n, mae fy merch yn dweud, ah, dwi'n hoffi Cymraeg, dwi'n hoffi Cymru, dwi'n moyn siarad Cymraeg. Felly, nes mlaen, a ni'n clywed am y dosbarth yn Cambridge i dosbarth Cymraeg. Pwy oedd y tiwtor? Wel, mae tiwtor, mae fe'n dyn sy'n dod o Cymru, ac oedd yn myfyriwr graddedig yn y Prifysgol Harvard. Sut ydych chi wedi cario ymlaen gyda'ch Cymraeg wedyn? Gyda Say Something in Welsh, dwi'n gallu ymarfer siarad ac darllen. Beth ydych gwaith chi? Dwi'n sgwennu dogfennau ar gyfer y cwmni cyfrifiadwr. Dwi'n sgwennu am iaithau cyfrifiadwr. Felly, mewn ffordd, mae'r Gymraeg yn iaith arall. Computer language, Cymraeg. Mae'r Gymraeg yn haws, fyswn i'n dweud. Yeah, Cymraeg, JavaScript, dim ond. Dych chi'n wedi bod i Gymru? Dwi wedi bod i Gymru dwywaith. Dwi'n mynd i'r bootcamp, Say Something in Welsh, ac dwi wedi mynd i'r Steddfod. Ww, oedd hi'n Steddfod dda? Nethoch chi fwynhau? Dwi'n mwynhau ar y Steddfod yn iawn. Dwi'n hoffi i... dwi'n mynd i Tygweryn, achos lawer o cerddoriaeth traddodiadol yma, ac dwi'n hoffi fe yn iawn. Gyda pwy ydych chi'n siarad Cymraeg? Dwi'n siarad Cymraeg gyda pobl ar dros y byd, gyda Skype neu Google Plus, ac dwi'n siarad gyda pobl yn yr ardal Boston, achos dwi'n trefnu grŵp bach o bobl sy'n dysgu Cymraeg yn yr ardal, ac ni'n cyfarfod unwaith bob mis, ac yn y caffe yn Cambridge, ac ni'n siarad Cymraeg. Ymarfer. Perffaith. Wel, Jan, diolch o galon i chi am y sgwrs. Mae wedi bod yn hyfryd siarad efo chi. Mae'n anodd iawn credu bod chi'r holl ffordd draw yn Boston ac yn siarad Cymraeg cystal â hynny. Felly, diolch yn fawr iawn i chi. Wel, diolch yn fawr i ti hefyd. Dwi'n ni mwynhau.